Horlama tarihe karışıyor sayın seyirciler. Kişiye özel üretilen ve gece yatarken dişlere takılan bir aparat sayesinde horlama sorunu ameliyata gerek kalmadan çözülüyor. Yöntemin detayları da haberimizde. Horlamaya kesin çözüm. Horlamanın tedavisi işte bu kadar kolay. Tıpkı gözlük takmak gibi. Kişi bunu uyumadan önce protezini takıyor ve horlama protezi kişinin uyku apnesini ve horlamasını engelliyor. Horlama genç yaşlı kadın erkek dinlemiyor. Kişi uykuya geçtiğinde nefes borusu daralıyor, hava yolunun daralmasıyla da o rahatsız edici sesler ortaya çıkıyor. Kişi ne kadar uyursa uyusun sabahleyin yorgun ve bitkin kalkıyor. Ağzında ve boğazında bir kuruluk hissiyle uyanıyor. Açılması zor oluyor. Gün içerisinde sürekli uyku hali oluyor. Akşam televizyon karşısında uyuyorlar. Yani sürekli gün içerisinde yorgun ve uykulu hali oluyor. Yani horlayan kişiler ne kadar uzun süre uyusa da bir türlü dinlenemiyor, yataktan dinç kalkamıyor. Daha çok kazaya karışıyorlar. Türkiye'de ilk kez uygulanan horlama protezi ise horlama sorununa birkaç saatte çözüm getiriyor. Hem de ameliyata gerek kalmadan. Protez alt ve üst dişlere oturuyor. Alt çeneyi belli bir oranda aşağıda ve önünde konumlandırıyor. Ve buradan da hava alışını sağlayacak olan bir açıklık var. Horlama protezi kişinin ağız ölçülerine göre hazırlanıyor. İlk kullanımdan itibaren horlamada azalma sağlanıyor. 4. haftanın sonunda başarı oranı %95'lere çıkıyor.